I can try if you let me. Without lies, I am bleeding. Who am I without stories that aren't mine?どうぞ。2回ぐらい出してきたけあ、本当。これは全く出ないの。えらいあそこに粘りよるけんおったんかなと思ったけど。釣れた？おお。はは。ボイス逃れた。おお、しかもそんな小さくないやん。今シーズン初めてのヤブメが釣れました。開始から約3時間弱。そうやね。3時間弱でやっと1匹目が釣れました。ルアーはみさきちゃんの先輩が作ってるルアーで釣ることができました。かわいいヤマメちゃんです。ああ、見わからん。Always on my mind and way out of my league. You were born to be on display, and I'm hard to read. I thought of you, hoping that the ripples would make you notice me. And now you're here, sunlight on the ripples. Somehow you noticed me. I don't believe it's all about the things that we share. Marry me. 虫一気に増えたやろ、昼ぐらいから。去年もそうやったもんね。あーしかもいい方。でかいね。全然違うさっきと。うん。ちょっと待ってな。2匹目が釣れました。どうやって撮るのかな。動画に映してた。本日2匹目が熊おじのフライにヒットしました。ここでやりたかったら冷てー。
と5センチ。I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress?